بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذرنا ومولانا محمد، صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، ولا تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا في شهر رمضان. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahuli manga jamaa barhulmat kiyaulungan sin Mahasuchi Allah. Hitukbal sin kitaniyu in pagsukur pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha katan dagbus iban tibayhuan sin pagsukur kaniya. Karna' in masa natu' bihaun, masa sin salaggu'-laggu' barakat hitukbal sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala iban kalagguan dakula' ha manga sila tau bariman. Sabab in diyuman natu' bihaun 23 kasubangan na sin bulan Ramadan. Samutun ta in dum ini dum Laylatul Qadar. Lamud siya ha tarbilang sin Laylatul Qadar. Labi luba' yari na siya ha pagbahasahun laung niya Asharal Awakhir. Hati niya kahinapusan na sin bulan Ramadan hangpu' dum. Bihaun masa, bukun siya usu in biya' manga madtu in magtumbi atawa magpitna atawa magdaiku-iku, bukun. Sa' bihaun masa, subay makusug in sujud mu pa Tuhan. Makusug in duwaa mu pa Tuhan. Makusug in Qur'an. Makusug in sadakka. Makusug in ibadat, in dikir, in tumtum mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karna' yari na kita bihaun ha kahinapusan sin Ramadan. Hati niya in maksud didtu, yari na kita bihaun ha Laylatul Qadar. In Laylatul Qadar pagtawagun, hangkan na siya malaggu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, malaggu' pa manga malaikat sin Mahasuchi Allah, malaggu' pa manga sila jin bariman, malaggu' pa manga sila ini manusiya' bariman pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sabab dakula' pakaradjaan in nagjatu ha dum Laylatul Qadar. In Laylatul Qadar pagtawagun, qadar, hati niya, kada' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan siya yaun kiyangānan qadar, sabab يفرق فيها من أمر حكيم. Ha dum yadtu, dum Laylatul Qadar, pagsalassay sin tiyap-tiyap hangkatau sin pakaradjaan niya tahun pa tahun, Laylatul Qadar pa Laylatul Qadar. Pagsalassay sin kamalaikatan wakil dayn ha Mahasuchi Allah, ha dum yadtu, kaingatan na sin sagannap malaikat, bang unu in jumatu kaymu ha lawm Laylatul Qadar pa Laylatul Qadar. Ay, duun na ka masakit kaw, lumasig kaw, magkamiskinan kaw, magkarayahan kaw, umuntayaw kaw, maba' kaw, kaingatan na sin katan sagannap malaikat ha dum sin Laylatul Qadar. يفرق فيها من أمر حكيم. Hati niya, pagsalassay sin tiyap-tiyap manusiya', ipun sin Mahasuchi Allah, ha dum sin Laylatul Qadar. Dayn ha sabab yadtu, hangkan na yadtu subay mataud duwaa ta. Sabab mayta', ha dum yadtu in duwaa sin tiyap-tiyap bariman mustajab pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' in dum yadtu dum Laylatul Qadar. Hangkan na kita nakaiyan limabay-labay yaun, duwa in malaggu' ha dum sin Laylatul Qadar atawa ha Ramadan, muna-muna, magbatsa sin Qur'an sin Allahu Ta'ala. Sakali itu yaun hikmat niya. In Qur'an, kalam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in asal usul niya yadtu ha Tuhan. Kalam siya sin Tuhan. Kiyawa' siya sin Jibril, wakil dayn ha Mahasuchi Allah, diyā pa Lawhil Mahfuz, in waktu niya iban masa niya Laylatul Qadar. Damikkiyan, diyā na isab sin Jibril, dayn ha Lawhil Mahfuz, harap mari pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, Laylatul Qadar. Damikkiyan, dayn di man natangbus na diyā pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, in waktu niya iban masa niya Laylatul Qadar. Hangkan malaggu' in Laylatul Qadar. Hangkan giyulal sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ليلة القدر خير من ألف شهر. Labi marayaw dayn sin 1000 bulan. Sabab mayta'? Occasion dakula', parakala' dakula', sin hisiyu? Sin Mahasuchi Allah, isa, hikaruwa, sin kamalaikatan lamud dayn Jibril alayhi salam. Iban sin kajin-jinan bariman, iban na sin sagannap manusiya' nag-iiman pa Allahu Ta'ala. Hati niya maksud didtu, hangkan tuud malaggu' in Laylatul Qadar pa Tuhan, malaggu' pa malaikat, malaggu' pa manusiya' iban pa jin, sabab sin kalam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in hakikat niya. Hangkan na, ha lawm sin bulan Ramadan, apabila mu nabatsa in Qur'an, the whole Qur'an, elected kaw ha dum Laylatul Qadar, bang man karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in kalagguan sin Laylatul Qadar, amuna in kalam sin Mahasuchi Allah. Ayat, Bismillahirrahmanirrahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. In bulan Ramadan, duun na naug in Qur'an. Natangbus siya dimatung pa Rasul sallallahu alayhi wasallam katan, 27 kasubangan sin bulan Ramadan, Laylatul Qadar. Hangkan na malaggu' in Laylatul Qadar. Hati niya didtu ta kapahaman, in laggu' tuud sin Laylatul Qadar, biya' siya saparati hati niya ini occasion dakula' sin Allahu Ta'ala, sin malaikat iban sin bariman, dayng na manga jin, maabut pa bangsa manusiya'. Ha dum yadtu, hati niya, in pagnaug nila, muna-muna sila numaug didtu ha Masjidil Haram. Bang hinabuhan na in Masjidil Haram, sung na sila magbuka'. Nagbabanu-banu na magbuka' na. Yaun na sila magtuy ha langit dunya katan napupungud. Pag-ubus naman magbuka' sin Masjidil Haram, numaug sila katan, nagdara sila panji tu puti'. Panagnaan panji dahun nila, iisuk nila ha Masjidil Haram. Hikaruwa panji diyara nila, hiisuk nila ha Masjid Nabawi, amuna in masjid sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In hikatu panji diyara nila, hiisuk nila ha Masjidil Aqsa, amuna in Baitul Maqdis. Hati niya didtu, hiisuk nila in panji hikatu, ampa sila lumatag. Na bang ta yadtu samutun, in waktu iban masa sin Masjidil Haram mari katu', nag-abanti kita manga 5 jam. Sari' di' in magbuka' in Masjidil Haram, pagka yadtu didtu kanila in Ka'batullah. Hati niya, magbuka' sila subay bang di' katu' manga 12 o'clock, 11 pa 12, ampa sila magbuka'. Pag-ubus magbuka' sin Masjidil Haram, ampa sila manaug maghuru-huru. In naugan nila tuud panagnaan, amuna in Makkatul Mukarramah, amuna in Masjidil Haram, in diyara nila panji puti' tu in tau. Panagnaan isuk ha Masjidil Haram, hikaruwa isuk sin panji ha Masjid Nabawi, hikatu isuk sin panji amuna in Masjidil Aqsa. Dayn ha sabab yadtu, pagka biya' yadtu in dagbus niya, bang di' katu' samutun ta more or less manga 12 to 12:30. So, pila jam da sila di katu'? Haw. Ampa ha dum yadtu, يفرق فيها من أمر حكيم. Hati niya ha dum yadtu, pagsalassay sin tiyap-tiyap hangkatau, sin tahun pa tahun niya, in magsalassay malaikat. Hangkan na malaggu' in dum Laylatul Qadr. Hangkan duun kaw pagdangulngul pa Tuhan. Pangayu' kaw pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala kaampunan, iban ulung, iban rida sin Mahasuchi Allah. Sarta' sukata pa Tuhan, pagdangulngul kaw pag-asang pa Tuhan. Bang man kaw makagindas magbalik pa Ramadan, pa pilang kalipat Ramadan. Sarta' pagdangulngul kaw, bang man kaw mapini' da sin Allahu Ta'ala nakapag-Laylatul Qadr. Mataud iyabutan sin Laylatul Qadr, malaingkan wala' sila napini' nag-Laylatul Qadr. Mataud nakaabut ha Ramadan, wala' sila napini' nag-Ramadan. Hati niya manga maas taymanghud. Di hari 10 dum kamatayan, labi-luba' bihaun biya' sin dum ini, 23 kasubangan na. 23 kasubangan. Sin bulan Ramadan, tarbilang siya ha dum Laylatul Qadr. Andu'. Kusuga in pagduwaa mu. Kusuga in dikir mu. Kusuga in tumtum mu, kusuga in sujud mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mayta', bang man kaw katukbalan sin Laylatul Qadr. Sarta' papagbarakatun sin Mahasuchi Allah in kabuhi' mu ha lawm sin tahun pa tahun makaabut pa kaw magbalik pa Ramadan. Dayn ha sabab yadtu manga maas taymanghud, biyayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in dum yadtu. In dum yadtu, biya' na sin ayat sin Allahu Ta'ala, Laylatul Qadr. In Laylatul Qadr, خير من ألف شهر. Labi marayaw dayn sin 1000 bulan. Bang biya' yadtu, makajari siya 2000. Makajari 2000. Makajari 2000, 4000. 5000, sampay di' na maitung, mayta'. Sabab in biyayta' sin Mahasuchi Allah, labi marayaw. Ibutang mu na sadja hati niya, 1000 bulan. In 1000 bulan, bang dayn di katu'. Ha patahunan ta, 83 tahun iban 4 bulan. 83 tahun iban 4 bulan. Amu yadtu in bilangan niya. Bang kaw iyabutan nagsusujud sin kamalaikatan, ampa guwa' da sin dayn ha binhi' sin jantung mu karna' sin Tuhan, insya Allahu Ta'ala, lukisun na kaymu 83 tahun 4 bulan, nagsusujud sadja kaw pa Tuhan. Wayruun paghudung. Bang kaw hinabuhan iyabutan sin kamalaikatan, ha dum yadtu nagbabatsa sin kalam sin Mahasuchi Allah, 83 tahun 4 bulan, nagbatsa sadja kaw sin kalam sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Bihadtu in laggu' sin karayawan hirihil kaymu sin Allahu Ta'ala. Unu tuud in maksud? Mayta' piyaawn sin Allahu Ta'ala in dum Laylatul Qadar? Malaggu' tuud siya, kiyabayta' ha lawm sin Qur'an, labi luba ha ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab, in manga sila kanabihan nakauna, mahaba' in pangumulan nila. Sabab, in manga ummat nakauna, makusug in pamaranan nila, sarta' malaggu' iban mahaba' in pangumulan nila. Na bihaun katu', umumul kita ini katluan, umumul kita hati niya kapatan, kayman, biya' madtu complicated na. Biya' madtu yaun na in kasakit-sakitan katan. Na in sila, magyatusan tahun. Hangkan kita dihilan Laylatul Qadar, ha supaya sadja makaagad kita atawa ini makaupi kita, makaabut kita biya' sin kanila, mahaba' in pangumulan. Dihil yadtu katu' sin Tuhan ta Rabbul Alamin, ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Iban, in pagtawagun didtu, خير من ألف شهر, hati niya labi marayaw dayn sin 1000 bulan. Balikan ku magbalik salawat. In bahasa Arab, wayruun hangka milyun, wayruun trilyun, way. In kanila ra in pag-itung nila, alf, alfayn, 2000, alfun, ibuhan. Bang hadja awn hangka milyun ha lawm sin bahasa Arab, iyan da sin Tuhan, in Laylatul Qadar, labi marayaw dayn sin hangka milyun bulan, ampa wayruun. Na, hati niya wayruun makatukila' kaniya, wayruun makabayta' kaniya bang biya' diin in laggu' niya. Hangkan yadtu bihadtu in dagbus niya manga palanggungan agama Islam. Na manjari, pagka bihadtu in dagbus sin hitukbal sin Allahu Ta'ala biya' laggu' unu baha' karayawan pa ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam sarta' pagsalassay na sin tahun pa tahun hangkan kita subay magduwaa pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karna' in agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لا يرد القضاء, way magang sin qada, إلا بالدعاء, malaingkan duwaa pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ampa bihaun mahukaw na kita magduwaa. Awn waktu nag-ilmu' na kita sin amun-amun di' na mabaya' magduwaa. Ampa laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in agi niya, الدعاء هو العبادة. In magduwaa, ibadat siya pa Tuhan. Ikaruwa hadith, الدعاء مخ العبادة. In magduwaa, utuk sin ibadat. Sumakaula-ula, bang kaw di' na magduwaa, sakaula-ula way akkal sin tau. Sabab mayta', madugal in Allahu Ta'ala ha ipun niya di' magpangayu' kaniya. Madugal. Hangkan na yadtu ha manga diyuman iban iyadlawan, biya' sin diyuman ta ini, ayaw mu lupasa. Sabab mayta', sabab duun na hayan in salaggu'-laggu' karayawan hirihil sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Hangkan na in kaawnan niya laung sin Nabi, papajagahan katu' in 10 kamatayan sin bulan, sabab mayta', sabab didtu na in Laylatul Qadar, hitukbal sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya manga maas taymanghud, sa' awn sab hadith sin Nabi, in agi niya, ادعوا الله أنتم موقنون الإجابة. Pagduwaa kaw pa Tuhan. Pagduwaa kaw pa Tuhan sa' bugtu'a ha lawm sin jantung mu tiyayma'. Ayaw kaw magduwa-ruwa. Sabab awn yan tau magduwaa, pag-ubus niya magduwaa, tiyayma' ba atawa way. Biya' malugay sab laung niya magdatung. Way na tiyayma'. Sa' bang kaw nagduwaa na pa Tuhan, bugtu' ha lawm sin jantung mu tiyayma'. Bang di' hirihil kaymu ha kabuhi' mu ha dunya, hirihil da kaymu ha adlaw akhirat. Atawa kan, hipanghagpang sin bala' dumatung kaymu, di' na kaw tumlangan, hamiyura kuman iban tampiyas bang maibarat ulan. Di' kaw katumlangan. Na, hati niya bang in pagduwaa mu yan, adakala di' idihil kaymu ha dunya, hikakangi' kaymu, karna' kaingatan sin Allahu Ta'ala in di' mu kaingatan. Sumagawa', idihil kaymu sin Allahu Ta'ala ha adlaw kiyamat. Kublaan kaw bang kaw dumatung na madtu, mayta'? Sabab sin namutapal in karayawan mu. Makaasubu kaw sampay jawaban kaw. Amuna in duwaa mu ha dunya. Bang namu' dihil kaymu ha dunya, hikasiksa' kaymu. Na in lasa namu' kaymu, wala' namu' dihil kaymu ha dunya, malaingkan bihaun yari na ha adlaw akhirat, kawaa, amu yan in duwaa mu. Hangkan laung sin Rasul, ادعوا الله وأنتم موقنون الإجابة. Bang kaw magduwaa, bugtu' tiyayma'. Bugtu' ha lawm sin jantung mu tiyayma', ayaw kaw duwa-ruwa. Mayta', malisu' iban madugal, iban di' tumayma' in Tuhan ha tau nagduruwa-ruwa. Misan pa in Nabi nagbayta' da, دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Halli' kaw pa pagduruwa-ruwahan mu, patudju ha in pikilan mu pa way pagduwa-ruwa mu. Amu yadtu in banda' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manjari ha dum yadtu, amuna in dum Laylatul Qadar, biya' sin manga diyuman ta ini. ليلة القدر خير من ألف شهر. Labi marayaw dayn sin 1000 bulan. Bang yadtu di ha dunya, 82 tahun 4 bulan. Na biya' diin na bang ha adlaw akhirat? Biyayta' sin Tuhan, كان مقدار ألف سنة مما تعدون. In hangka adlaw ha akhirat, 1000 tahun ha dunya. Allah. Hati niya maksud didtu, di' siya matimba in laggu' sin karayawan hirihil kaymu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu manga maas taymanghud, biya' sin manga diyuman ta ini andu', pagdangulngul kaw pa Tuhan. Sarta' sukata pa Tuhan, bang man kaw mapini' niyara mag-Laylatul Qadar. Sarta' sukata pa Tuhan bang man kaw salamat da ha lawm sin 11 bulan, maramu lutu' in nausaha mu ha lawm Ramadan. In tarawih mu, in qiyamul layl, in Qur'an, in magsadakka, da ha lutu' pa 11 bulan. In maksud yadtu katan hambuuk da, amuna in pagmabuga' pa Allahu Ta'ala. Bang sawpama matumaykud in Ramadan, ampa in jantung mu imukkil na didtu in Allah, maramu na siya pa 11 bulan, insya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hati niya ini kaw nakausaha lawm daira sin Ramadan. Adapun pagdatung sin puasa hila yan, nalawa' da magtuy in piyag-anaran mu, nalawa' da in piyag-usahan mu, in yadtu katan lupas. Sabab bang isab Ramadan, matudju kaw magtuhan. Ramadan, mapaham kaw magtuhan. Ramadan, matuyu' kaw magtuhan. Pagpuas sin Ramadan, way na, nagsakaula-ula bang biya' tu in Tuhan, mi Ramadan sadja. Biya' tu manga maas taymanghud. Hati niya maksud didtu, halgaan ta in nausaha ta Ramadan ini. In luwas lungsad ta, in suffer ta, in tuyu' ta, in lugtu' ta, ayaran ta. Sabab mayta', adakala di' na kita makaabut magbalik pa Ramadan. Hangkan na yadtu subay kaw magdangulngul pa Tuhan sin pagsukur, yari kaw yabutan sin dum Laylatul Qadar. Mataud nawapat manusiya' ha utlang sin Ramadan, amun 10 Ramadan, kawa' da, way na, way na sila nakaabut sin Laylatul Qadar. Allahu Akbar. Na magsukur kita pa Tuhan, yari kita bihaun andu'. Ya Allah, magsukur tuud kami kaymu. Iban pini'a tuud kami, ya Tuhan namu', bang man kami makalamud da ha Laylatul Qadar. Amu in hisabud mu ha masa yadtu in rahmat mu iban ni'mat mu. Ya Allah, bang man kami mapini' mu ha dum sin Laylatul Qadar. Sarta', ya Allah, bang man mara namu' lutu' in nausaha namu' ha Ramadan pa 11 bulan. Sarta', ya Allah, bang man kami makaabut magbalik timindas pa Ramadan. Amu yadtu manga maas taymanghud. In Laylatul Qadar, sugpatan ta magbing in ayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. خير من ألف شهر تنزل الملائكة. In kamalaikatan, ha lawm sin 20 sampay pa 29, magsalin ganti' na in malaikat. Magsalin-ganti', magnaug gaban. Mayta', di' sila hituput ha dunya. By group. Pag-ubus sin hambuuk group, limiyu na isab. Hambuuk group na isab. Magsubli. Magsalin-ganti'. Sabab mayta'? Sabab sin banus sin malaikat manaug pa dunya. Ha lawm sin 10 dum, Laylatul Qadar na katan. Malaingkan awn hambuuk dum, tumurun na sila katan, sarta' magad pa in Jibril alayhi salatu wassalam, kiyabayta' ha lawm sin Qur'an. In agi sin Allah subhanahu wa ta'ala, تنزل الملائكة والروح فيها. Manaug na in kamalaikatan ha dum yadtu, iban na sin Jibril alayhi salatu wassalam. Nakura' sin kamalaikatan. بإذن ربهم. بإذن ربهم. In hati niya, in parkala' sin dum yadtu, way tuud limipay misan tiyu'-tiyu'. Parkala' sin Allahu Ta'ala, kabayaan sin Allah, kakuyagan sin Allah, kug baya' sin Allah. Ha dum yadtu. Salam, in dum yadtu salamat. In dum yadtu salamat. Sarta' in kamalaikatan, in kaawnan niya pa manga tau bariman, sumalam sila. Sumalam sila ha manga tau bariman, amu in nagluwas lungsad sin Ramadan. Amu in nagtuyu', naglugtu', nag-usaha sin pagparachaya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amu in imukkil na ha jantung nila in Allah. حتى مطلع الفجر. Sahingga na hadja maabut in pajar sadik. Bang in malaikat ha dum yadtu, iyabutan nila kaw nagtatasbih, iyabutan nila kaw namumudji pa Tuhan, nanglalaggu' pa Tuhan, simusujud pa Tuhan, nagbabasa sin kalam sin Tuhan, itungan nila, itungan sila maluman magbalik pataas. Dayng para sadja, awn janji' nila iban sin Jibril, katan yadtu subay sila magbalik pag-abut pajar sadik. In kaibanan mahunit sila magbing pataas, mayta'? Maluman sila pa Allahu subhanahu wa ta'ala, karna' in bangsa malaikat, bakas niya na-estimate in manusiya'. Ayat, Bismillahirrahmanirrahim. إني جاعل في الأرض خليفة. Magpanaug aku, magpapanjari aku ha ginlupaan ganti'. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, magpapanjari aku ha ginlupaan ganti' ku. In agi sin manga malaikat, أتجعل فيها, magpanaug kaw ya Allah, magpapanjari kaw ganti' mu. من يفسد فيها ويسفك الدماء. In hinang nila magpatay, in hinang nila mag-asag dugu', in hinang nila maglapdus. ونحن نسبح بحمدك. Bang in kalagihan mu, ya Allah, magpudji kaymu, yari ra ba kami? Di' sa kami ini humundung magpudji. Hu, bat in malaikat, bang siya iyan, sujud kaw, sampay pa kiyamat di' timindug. Biya' na sin ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. In agi sin Mahasuchi Allah lawm sin Qur'an, لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Di' magsulang in kamalaikatan sin daakan sin Tuhan. Iban in katan daakan sin Tuhan hinangun nila. Bang laung sin Tuhan sujud kaw sampay pa kiyamat di' tumunga. Bukun biya' katu' manusiya'. Tindug kaw, limingkud, lingkud kaw, timindug, tindug kaw, rumagan. Pag in malaikat di', bukun sila lanji-lanji. Bukun sila buwang saraw iban sambigaw. Pag in manusiya', biya' pinantang niya. Bakas naka-estimate in malaikat pa tau. أتجعل فيها, magpaawn kaw ganti' mu ha dunya, ya Allah. من يفسد فيها ويسفك الدماء, in hinang nila magpatay, mag-asag dugu'. ونحن نسبح بحمدك, yari ra kami magpudji kaymu bang in kalagihan mu magpudji. Unu in agi sin Allahu Ta'ala? إني أعلم ما لا تعلمون. In aku laung sin Allah, iyan in kamalaikatan katan, in aku labi ku kiyahatihan in di' niyu kahatihan. إني أعلم ما لا تعلمون. Kaingatan ku, laung sin Allah, in di' niyu kaingatan. Hati niya samutun ta nagkudi ta sila pa Tuhan. Dayn pa radja in Tuhan malasa kanila. Sumagawa', iyan sila sin Tuhan labi in panghati ku dayn sin kaniyu. Mayta' yadtu? In manga sila kanabi-nabihan katan, bangsa unu? Bangsa jin, bukun. Bangsa malaikat, bukun. Bangsa unu? Bangsa manusiya'. In manga sila karasul-rasulan katan, bangsa unu? Bangsa manusiya'. In manga sila sahabat sin Nabi, 124,000 sahabat, bangsa unu? Bangsa manusiya'. In manga sila kaawliyaan sin Rasul sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawali-walihan sin Tuhan, manga awliya, bangsa unu? Bangsa manusiya'. In manga tau salihin, siddiqin, waliyin, bangsa unu? Bangsa manusiya'. Na laung in kamalaikatan, nag-estimate sila pa bangsa manusiya'. Hangkan na yadtu, ha dum yadtu, bang kaw iyabutan sin malaikat nagsusujud, iyabutan kaw sin malaikat, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. Itungan nila kaw ta'musun. Itungan nila kaw ta'musun. Sabab mayta', hikaluman nila yadtu pa Allahu Ta'ala sumakat magbing. Sabab mayta', bakas nila kaw na-estimate. Ini kaw kunu' mag-asagsad dugu', ini kaw kunu' magpatay sadja maglapdus. Na, pagnyata' nila pa di pa dunya, yadtu kaw nagsusujud pa Tuhan, yadtu kaw nagbabatsa kalam sin Tuhan, yadtu kaw nag-iibadat pa Tuhan, hikaluman nila yadtu magbing. Dayn pa sadja, tawagun sila katan sin Jibril. In agi sin Jibril alayhi salatu wassalam, أيها الملائكة, ya kamu manga kamalaikatan, ubus na in janji' natu' iban Tuhan, sumakat kitaniyu magbalik pa taas katan. Bat bang sadja bukun, maluman in malaikat pa Allahu Ta'ala. Sabab mayta', sabab bakas nila hati niya nababa'-baba' atawa ini na-estimate in bangsa manusiya'. Biya' tu manga maas taymanghud. Hati niya in diyuman ta ini, hati niya 23 kasubangan na sin bulan Ramadan. Andu' ini, hati niya ini, pagka 23 na kasubangan in dum ini, andu' sukatun natu' pa Tuhan. Bang man kitaniyu nakalamud da ha dum Laylatul Qadar, sarta' papagbarakatun sin Tuhan katu' in Ramadan, sarta' bang man kitaniyu makapusu', makahasil, makadawhat, makausaha sin pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun misan kitaniyu pakain binaybayan, awn na pag-iman natu' pa Tuhan. Bukun in maksud, bang awn Tuhan mu dayn di ha Sambuwanga, maingat kaw magtuhan, pagdatung pa Manila, way na. Bang biya' tu maadlay in Tuhan na, subay mu hukutan. Ini pag-ukat kaniya Qur'an iban hadith. In agi sin Imamul Ghazali rahimahullah. Dayn ha sabab yadtu manga maas taymanghud, sukatun natu' pa Tuhan, bang awn dapat hipagdangulngul natu' pa Tuhan. Ya Allah, bang man kami mapini' mu ha Laylatul Qadar, sarta' ya Allah, papagbarakata kami in Ramadan, sarta' ya Allah, paabuta kami magbalik pa Ramadan, pa pilang kalipat Ramadan. Amu yadtu manga maas taymanghud, insya Allah. Hati niya, biya' sin diyuman ta ini, dum Laylatul Qadar. Ayaw natu' lupasun. Sumagawa' in Tuhan in kakitaan di katu' atay ta. Bang in jantung ta ikhlas karna' sin Allah, malanu' masawa, sawa sa, insya Allahu Ta'ala, mapini' kaw sin Tuhan ta Rabbul Alamin, naka Laylatul Qadar. Bi'idhnillah. Ayaw natu' lupasun karna' once a year, makaminsan da hangkatahun. Na mataud dayn ha manga kataw-taymanghuran natu', minuwi' na pa hadarat sin Allah, way na nakaabut. Na yari kita buhi' pa. In taymaun sin Tuhan buhi' pa. Adapun in minuwi' na pa hadarat sin Tuhan, di' na. Kamayta', naubus na in mission niya ha dunya. Dugaing dimension na siya. Patumtum ini manga palanggungan agama Islam, patumtum. In di ha dunya, bang kaw nakita' malingkat bay, hati niya, ma-trace mu siya magtuy taga alta' siya. Hati niya in bay niya bungalow, in bay niya astana'. Hati niya in siya taga alta'. Damikkiyan bang kaw makakita' kubu'-kubu', saysig sayrap, bula' nipa'. Ma-trace mu siya magtuy siya miskin. In ha lawm sin barzakh, amun ha lawm kubul yaun, biya' tuud in kabayaan sin tau. Awn da isab didtu astana', awn da isab didtu bungalow, awn da isab didtu housing-housing, awn da isab didtu hati niya ini kubu'-kubu', awn da isab saysig sayrap, bula' nipa' awn. Unu ini paghinang bāy didtu? Unu ini pagpatindug ta bāy didtu? Ini pagpatindug ta bāy didtu amu in amal ta, manga taymanghud. Hati niya pagdatung sin alam barzakh, pagdatung mu madtu in bāy mu astana', hati niya mataud amal mu. Hati niya mataud ibadat mu, mataud jakat mu, sadakka mu, dayaw mu, mura mu, mataud. Mataud Qur'an, mataud sujud, mataud, mataud. Na in bāy mu didtu tuwan astana'. Na bang sawpama, in di ha dunya, ini kaw kulang in ibadat mu pa Tuhan, kulang da in pagsumadja mu, kulang da in pagsaumbibi mu, kulang da in pagdayaw mu, kulang. Bang kaw dumatung madtu in bāy mu saysig sayrap, in bāy mu bula'-bula' da. Sampay yadtu pa adlaw kiyamat di' mapinda, sahingga di' makiyamat in dunya. In katan nagkamatay na yaun ha alam barzakh, awn kabayaan nila katan. Biya' da isab sin di ha dunya, manga maas taymanghud. Sumaluy mu siya, hatihun bang siya taga alta'. In didtu isab bang siya taga amal. Na manga taymanghud, amuna ini in diyuman sin pag-amal. Ayaw natu' lupasun, ha supaya kitaniyu amu in marayaw in kabutangan, atawa in pamaybay natu' ha lawm sin alam barzakh marayaw. Sabab mayta'? Sabab sin ibadat natu' ha dunya. Taymaun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin dagbus niya. Hati niya in di ha dunya, balikan ku magbalik salawat, amu yadtu. Maluy mu siya hatihun. Na in ha lawm sin pakubulan, maluy mu da isab siya hatihun. Na hati niya manga taymanghud ha agama Islam, pagkahindu' ini, ini, 23 kasubangan na sin bulan Ramadan, andu', tuyuan natu'. Mangayu' kitaniyu pa Tuhan tulung iban tabang. Bang mahan kita dihilan sin Tuhan sub iban baya' mag-ibadat. Sub iban baya' magtaat. Di' kita paratungan lisu. Sabab mayta', malupas in dum. Biya' sin manga diyuman ini. Bang natu' ipagtug sadja. Bang natu' ipagsambigaw sadja, malupas. Sa', katan sin kignut ku hibal mu, apabila siya karna' sin Allahu Ta'ala, in yadtu katan mabista ibadat. Ayaw sadja pamangi'. Hati niya manga maas taymanghud, insya Allah, bang man yadtu piyapagbarakat sin Tuhan. Sarta' mapini' kitaniyu sin Allahu Ta'ala makapag-Laylatul Qadar. Amu in makalamud kitaniyu ha lawm Laylatul Qadar. Amu in katukbalan sin salaggu'-laggu' karayawan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu manga maas taymanghud, in hikmat bang mayta' in Laylatul Qadar malaggu'. Malaggu' siya pa Tuhan, malaggu' pa malaikat, malaggu' siya pa jin, ini bariman, malaggu' siya pa manusiya' bariman. In sabab niya unu, amuna in kalam sin Allahu Ta'ala Qur'anul Karim. Amu yaun in piyag-celebrate nila, ampa in pag-celebrate yaun, dum Laylatul Qadar, didtu na piyatungud in pagsalassay sin kahalan sin manusiya' tahun pa tahun. Hangkan kita mangayu' duwaa pa Allahu Ta'ala, bang man kitaniyu mura-murahan salamat sampay magbalik sadja pa Ramadan, insya Allah. Sabab mayta', di' ta kaingatan. Unu na man in magjatu katu' ha lawm sin hangkatahun. Sa' in malaikat, kaingatan nila natu' katan. Mura-murahan, kiyapagbarakat sin Tuhan, dihilan niyu man aku kamaapan, bang sawpama awn ini nakakasla, atawa awn wala' imamu, andu' na maapan niyu man aku manusiya' hadja. Adapun bang awn kimugdan, kawaa niyu in makaa niyu, atawa in kaammalan, atawa kan mahinang sabab hikahidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Mura-murahan, kiyapagbarakat sin Tuhan, ini bang man kitaniyu mapini' da sin Tuhan katan, ha dum sin Laylatul Qadar, sarta' pagbarakatun sin Tuhan in kabuhi' natu', sarta' makaabut kitaniyu magbalik pa Ramadan, pa Laylatul Qadr magbalik, insya Allah, dumuwaa kitaniyu. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذرنا ومولانا محمد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا في شهر رمضان. اللهم تقبل منا إفطارنا وسحورنا في شهر رمضان. اللهم تقبل منا ركوعنا وسجودنا في شهر رمضان. اللهم تقبل منا دعاءنا وتلاوتنا القرآن العظيم في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. وصلى الله على خير الخلق محمد وعلى آله وبارك وسلم. وآخر دعوانا وأن الحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalamualaikum, waalaikumsalam.